corporate MNCs khou taanv talou e, core software development kummei hei ni experience lou e. More than heipu tuang experience ta suang thu akhang hei mpeyna laatowmei hei corporate tuang functioning kummei hei taw lana technology kummei kum ge tei corporate experience guay tei students nunc guayna khang ni nuhmei kam exposure pi khang twna taw tuang school khou ni tarapmei ni sa nai. Lum gaymei hei pang tat the, money drain sw the, sigay zaucloumei tuang pang khang patmei ganv khou aniu khang cultural shock ni nai puni, heina rap mak aniu tat nimei twna tat bam nimei khou tw ruina taw thu ata zauc nimei mak khe twmei khou ni kumna kaniw kandiang kanmei alau nunc tuang growth, population khang ta cater sw biumei school tuang system hei aniu khou mak bam khwan e. What sets CHI apart, no? Okay, have our plan very clear. Mi rana kha twmei khou swmei suang multiply swmei tuang alau nunc pang khou engineers gay nganv pat the taw hei kum chakiu khou hei engineering luai kanmei, takaina bammei hei kummei ta target kha maybe 40, 50 daw si bam nuh hei na ning e. Doctors, MBBS ram kha medical line khou luaimei ganv eight khou nai bam khou hei. Baihmei institute tuang suang khou fee structure rei kau ma eight na sa na kai pla ge ning e. Bui tuang thiak khou salou ta convincing sam sai khou admission la tuang. Taanc thau rap tu khou success swmei hei point padeih panguh naimei khou reyliangmei swna timing e. Ravguangc ruina hei ta season se ni na ni. Kaneimei swna team akhat hei nai e. Hei kummei puipu nunc pang twmei khou mi guayna ruina katiumei hei mi daihmei sw e ta ta kai gaymei lung khang, gari gaymei thau khang twmei luxury katiumei kummei hei ni, which is a very bad lesson twna salou ni. Aniu tuang parallel government pang khou swna khou, educational institutes pang khou swna khou, ai taanc thaumei tingkum ruh dak khou swna khat sina problem ti zat zat mak ge. School dropout ta mitigate, ta mitigate sw ni. Challenges mpeyna nai e tiki, ai ruina kaipui ta ni hei tiki working women guayna ta ni mpeyna sa thualou ni tuang e. Kaniw tuang difficulties guay ta ni thay na si. I've seen through my wife, no. Kummei sw tiki kaniw hei mpeyna lungning dai e twna ni, karam ran e twna ni salou ni e. Mei hei niamh tuang khat nai tuang ni, calming effect tw di khou akhang swna ni. There is no progress. We need to see change twmei tuang akhat. Two top qualities ni tuang faculty pang khang nang ruina zauc the. Peer staff ni hei ni chiu namei tuang khou ram the kumna, how do you feel as a chairman? Kumna takanmei nunc guayna ni guang chamna ngai chamna kadam khatna la di khou twna ni, daina hei pu tuang plan hei naina bam e. We always say this, once a heritor, always a heritor.